oyela, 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 wampavu, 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 Yesu yo, wampavu, Yesu yo, wampavu, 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 Yesu yo, wampavu, Yesu yo, wampavu, wampavu, Amayanka, amayanka, Yesu yo, amayanka, atawi zose, amayanka, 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 Yesu yo, amayanka, Yesu yo, amayanka, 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 awi zose, amayanka, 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 Yesu yo, amayanka, Yesu yo, amayanka, Yesu yo, amayanka, amayanka, wampamvu, ndi wampamvu, Yesu yo, ndi wampamvu, Yesu yo, ndi wampamvu, ndi wampamvu, Yesu yo, ndi wampamvu, Yesu yo, ndi wampamvu, Yesu yo, ndi wampamvu, ndi wampamvu, ubweletsa, ndi wampamvu, wachinisa, ndi wampamvu, wamasula, ndi wampamvu, ndi wampamvu, wathandiza, ndi wampamvu, wathandiza, ndi wampamvu, ndi wampamvu, ndi wampamvu, salephela, ndi wampamvu, wathandiza, ndi wampamvu, amasitha, ndi wampamvu, ndi wampamvu, wapambana, ndi wampamvu, wapambana, ndi wampamvu, wapambana, ndi wampamvu, ndi wampamvu, pandandapo, ndi wampamvu,
ndiwampamvu upandandapo ndiwampamvu ndiwampamvu olumala ndiwampamvu osauka ndiwampamvu wachimwaso ndiwampamvu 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 wapasula ndiwampamvu wapasula ndiwampamvu wapasula ndiwampamvu ndiwampamvu salepela Bephera amene ulipo Ambuye ayike mphamvu yawo pa moyo wako. Bephera mphamvu ibwere pa business yako, mphamvu ibwere pa ntchito yako, mphamvu ibwere pa banja lako. Play. Ambuye mphamvu imene tikuyichulayi ibwere pa business yanga, mphamvu tikuyichulayi ibwere pa ntchito yanga. Bephera ndipo china chake chikachitike ndi moyo wako. Play. Ambuye ndifuna mphamvu yanu pa business yanga, mphamvu yanu pa ntchito yanga, mphamvu yanu pa ananga, mphamvu yanu pa banja langa. Play. Kopanda mphamvu zako sizingaende, kopanda mphamvu Satana sangasamuke pa banja lako, kopanda mphamvu Satana sangasamuke pa business yako. Bephera Baba, inuyo ndiye mphamvuyo ibwere pa ananga, mphamvuyo ibwere pa business yanga, mphamvuyo ibwere pa ntchito yanga, mphamvuyo ibwere pa banja langa. Play. Ndipo mphamvu ya Mulungu ikhazikike pa business yako, mphamvu ya Mulungu ikhazikike pa banja lako, mphamvu ya Mulungu ikhazikike pa ana ako, mphamvu ya Mulungu ikhazikike pa skulu yako mu dzina la Yesu Kristo. Mphamvu ya Mulungu ikhazikike pa promotion yako, mphamvu ya Mulungu ikhazikike pa contract yako, mphamvu ya Mulungu ikhazikike pa scholarship yako mu dzina la Yesu Kristo. Bephera ndipo zichitike monga mmene ukupempherera mu dzina la Yesu Kristo. Zako zili bwino ngati ukupemphera, zichitike monga mmene ukupempherera. Sungabwere malo ano nangotuluka chabe ngati ukupemphera, akuti zichitike monga mwa pemphero lako. Play. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Tikakhale pansi tikatenge Bible lathu. Ndi nthawi yokazindikira china chake chopitisa moyo wako pasogolo. Light Carriers Church. Tikakumana masana Noah. I call it Light Carriers Network. Hallelujah. Light Carriers Network. It's a network ya anthu amene anyamula kuwala.
light carriers, anthu onyamula kuwala. Ndi chikhumbokhumbo chathu kuti tikhale anthu onyamula kuwala. Ndi tikakumana malo amodzi anthu otanyamula kuwala, Mulungu amasangalala. Mpingo uno ndi wa Light Carriers Church, koma tikakumana masana ngati ano, Light Carriers Network. Kwa iwo amene timatumikira kaya ndi pa WhatsApp group is Light Carriers Network. Pali anthu ndithu amadera osiyanasiyana, maiko osiyanasiyana, madera osiyanasiyana, mipingonso yosiyanasiyana. Koma Ambuye Yesu sakubwerera mpingo, sakubwerera dera lina lake, sakubwerera country ina yake. Akubwerera iwo amene anyamula kuwala. Akubwerera iwo amene ali ndi mzimu mkati mwawo. Akuti mzimuwo ndiye kuwala. Nthawi zonse tikuyenera kuti tikakhale akhristu amene tili ndi mphamvu. Opanda mphamvu zathu sizingayende. Opanda mphamvu yakumwamba, mphamvu ya Mulungu, business singayende, ntchito singayende, banja silingayenda. Ukaona kuti pali kukolana, pali kuyambana, kandi pa ntchito, kandi pa banja, pena paliponse uziwe kuti mphamvu yatani yachepa. Ndiye kuti mphamvu ikufunikira. Kuti ukaziwe kuti pena pake sizili bwino, indication ndi imeneyo. Kanthu kakang'onong'ono kuti simayenera kuti muyambane pa nyumba, kupeza kuti maphokoso simugona ndi ugona mangowerewera. Kodi ichi uchitika ndi chani? Mphamvu ndimene yachepa, sivuto ayi, mphamvu. Nanga kodi mphamvu imeneyo imabwera bwanji pa moyo wako? Ndi chinthu chimene nthawi zonse ndimakhala ndikuphunzitsa, ndipo sindizasiya kuphunzitsa chimenechi. Chifukwa ngati Mkhristu ufuna kuti moyo wako upite chitsogolo, ufunika mphamvu basi. Kodi ndi chani chimene chingabweretse mphamvu pa moyo wako? Chifukwa ndi mphamvu imene ingamusiye Satana kutali ndi iweyo. Ndi mphamvu imene ingakuteteze iweyo kwa Satana amene akufuna ulimbana ndi business yako, ndi ntchito yako, ndi promotion yako, ndi contract yako, ndi school yako. Pamene pali mphamvu, Satana samafunapo. Kodi ndi chani chimene chimabweretsa mphamvu pa moyo wako? Ndimayima pa zinthu 4 zikuluzikulu zimene zimabweretsa mphamvu pa moyo wako. Pa zinthu 4zo, zitatu mwa izo ndaziyankhula kwambiri muchipinda muno. Cha namba 1 ndi chiyero, kuchita mawu. Yobu sanalirire zambiri ayi, akuti amangochita mawu, anali wa chiyero. Akuti chomwecho chinampangisa Mulungu kuti atani azungulire nyumba yake, amuyikire heji la moto kuti oyipa asamyandikire. Akuti pena sizimafuna kuti weyo upemphere nthawi yayitali. Hayi, kungoyamba kuchita mawu ndi protection yokwanira. Chachiwiri, tikamakamba zochita mawu ndi tukamba zoti iweyo uli ndi ndani, uli ndi Yesu mkati mwako. Chifukwa pamene ukuchita mawu ndiye kuti Mzimu wa Mulungu akubwera mkati mwako. Ndiye kuti choyamba pamene ukuchita mawu, pamene uli ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwako, is enough protection. Chachiwiri, pemphero. Akuti pempherani musatope. Chifukwa pamene mukupemphera mupangisa kuti mayesero akamabwera asakugweseni pasi. Satana ntchito yake ndiyoti yesero ija likugwese pasi. Koma Mulungu muyesero momwe muja akufuna kuti akuone umandikondadi.
ndiye kuti pamene ukukhala mpemphero ukupemphera umapanga build mphamvu pa moyo wako. Mphamvu imeneyo impangisa kuti Satana asasunthe pafupi ndi moyo wako. Choyamba kungoyamba kuchita mawu is enough protection. Chachiwiri kupemphera. Chachitatu Ambuye Yesu anayankhula akuti mtundu sumangochoka ndi pemphero lokhalokha yayi. Akuti pali kamtundu akaka kaziwanda sikamangosuntha ndi pemphero lokhayi. Ukhoza kukwera phiri, ukhoza kupemphera chokhala pasi, kuyimirira kumapemphera, komano kamtundu kameneka sikazachoka ayi pa business yako, sikazachoka ayi pa ntchito yako, sikazachoka pa banja lako ayayi. Akuti pokhapokha waphatikizirako ndi chani? Kusala chakudya. Ndiye kusala chakudya ndi chida china chimene iweyo ngati Khristu chikuthandizire kuti ukhale ndi mphamvu yokwanira kuti Satana asakuyandikire. Chida chomaliza chimene lero ndifuna kuti tikaphunzire, osati chomaliziratu ndina kuti zikulu folo zimene ndimaziziwa ineyo. Ngati ukuzipanga masters zimenezi, I tell you, I guarantee you success. Kuchita mawu, kupemphera, kusala, izi zindeta ziyankhula kwambiri munomo. Then ndifuna ndiyankhulepo kwambiri cha number 4 chomwe ndiyankhula akhala mawiki angati ka mwezi wonse ukhoza kutha kumaphunzitsa so daily. Lero mawa tsiku lina ndikhoza kuphunzitsa mwezi wonse 1 mpaka na 30 osamaliza ziphunzitso zomwe ndinazo. Haleluya. Koma Mulungu atithandize kuti pang'ono tizindikire. Haleluya. Ndi chinthu chophwekesesa kwambiri koma chovuta. Chophwekesesa kwambiri koma ndi chovuta. Kupereka, giving. Ndi chida cha mphamvu kwambiri chozitetezera kwa Satana, koma ndiye chovutanso kwambiri kwa anthu ambiri. Pamoyo wanga ngati pali chinthu chimodzi chimene ndinayamba kumuziwira Mulungu, okapena ndinayamba kuiona mphamvu ya Mulungu pamoyo wanga, ndikupereka. Ndinamuziwa Mulungu kapena Mulungu anandiyika pamene ndikuyenera kuti ndikakhalepo chifukwa cha mtima oti ndani ndipangeji. Haleluya. Kupemphera ndaziwa pompano. Poyamba sindimaziwa kupemphera, koma ndimaziwa kutani kupereka. Andi ndamkwisanapo ndi ziwanda mwa munthu ndithu. Ziwanda ndikumayankhula nena kuti kwa inu timaopa zopereka zanu zimatiotcha. Haleluya. Ndinalandirapo mawu ngati amenewo. Ifeyo timayesesa kulimbana ndi moyo wanu, koma no na zopereka zanu zimatiotcha. Chopereka. Gideon amapita ku nkhondo. Anamfunsa Mulungu, ndiziwa bwanji kuti nkhondo imeneyi ndikapambana? Chimene Mulungu anayankha, Mulungu anabwera kwa Gideon ngati ngelo. Akuti ngelo nangonena mawu, akuti flour, bwesa mafuta, bwesa chani, akuti ndiphikire chani, bread. Imagine ukumfunsa munthu kodi ndiziwa bwanji kuti mundipasa ndalama ya business. Ndakuti kagule mafuta, kandigulire mafuta, kandigulire flour, kandigulire yeast, kandigulire iwe ufuna ndalama ya business. Mulungu akuti ndikupasa ndalama ya business. Iwe kuti ndiziwa bwanji kuti mundipasadi? Akuti ndipase 20,000.
ukandigulire mafuta, ukandigulire flour, ndikufuna ndidye. Gideoni anakatenga flour, anakatenga kuyikapo, kuphika ndikuzikapo, akuti ngelo anangotenga ndodo yake ndingokhozisapo, akuti moto unanyamula zakudya zichi. Ndekuti sembe atani yavomerezedwa kwa Mulungu. Basi satha pamenepo. Kenaka china Gideoni akupita ku nkhondo kuja, anafika pena pake kusopano alowa ndithu kwa adani awo aja, akuti tiye tipume ndipo, tiye tipume apa. Ndeno amamva zimene adani aja amadani amayankhula, akuti mwa mmodzi mwa adani aja akuti amamuza anzake, akuti my friend, ineyo nali ndi loto, ndinalota. Akuti unalota chani? Akuti ndinaona, akuti keke akuzungulira mwamba, akuthamangira ku kampu yathu kuno, anazagwera kunoko ngati bomba lina lake. Uchafekere sichinayi. Basi Mulungu ampasa Gideoni nkhondoyi. Nde Gideoni amavesera. Haleluya. Funso ndakuti kodi chifukwa chani sanaone uta ukubwera kukampu kwawo? Chifukwa chani sanaone mfuti ikubwera kukampu kawo, koma anaona keke, anaona bredi? Mulungu amamuza Gideoni kuti chopereka chako chicha ndi chomwe chikumenyere nkhondo, osati pemphero lako, osati kusala kwako, koma chopereka chako ndi chimene chikuteteze. Chopereka chako ndi chimene chikumenyere nkhondo pa moyo wako, ndi chimene chipangise kuti uwine nkhondoyi. Haleluya. Muchopereka muli mphamvu. Komano vuto limene chopereka chasanduka chovuta kwambiri ndi imene chimaphunzitsidwira. Haleluya. Ndi pamene pali vuto pamenepo. Koma zoti kupereka ndikovuta ndizoona. Ndichifukwa chake Mulungu ku Malaki ananena akuti bweresani chakhumi mu nyumba mwanga ndipo ndzatani ndizakudalisani, akuti ndiyeseni. Chifukwa chani panabwera maoni oti ndiyeseni? Amaziwa kuti masamu ake ndi ovuta, masamu achopereka ndi ovuta. Ndifake Mulungu akuti ndiyeseni. Haleluya. Acts chapter 20 verse 35. Acts chapter 20 verse 35. Mawu akuti pa zonse ndakuonesani kuti pakugwira ntchito kolimba motere tiyenera kuthandiza ofowoka. Kumapetopeto akuti kumbukirani mawu aja Ambuye Yesu akuti kupasa kumadalisa munthu kuposa kulandira. Haleluya. Akuti kupasa kumadalisa kuposa ujani kulandira. Kwa munthu oti sali muzimu ndizophweka kuvesesa zimenezi. Akuti ngati ufuna udalisika pereka. Ufuna umange nyumba, andikuziwa kuti ndimange nyumba ndiyenda kuti ndikaguleko simenti, ndikagule mchenga, ndi akuti pereka umanga nyumba zitheka bwanji? Pamene chimene ukuperekacho chili ndi value yoti ukhoza kugula bagi la simenti ndimamanga nyumba ija, koma Mulungu akuti pereka chimenecho. Ndi masamu ovuta kwambiri. Ndichifukwa chake Mulungu akuti ndiyeseni. Ndiyeseni. Akuti kupereka kumadalisa kuposa kulandira. Kodi kupereka ndi chani? Kupereka si kuluza chinthu kwa wina wake, koma kukonza malo oti ulandire zochuluka.
pamene ukupereka utenge kupereka kuja ngati osati kuti ukuluza china chake yayi, komano ukupanga create space kuti pamene wachosapo paja pabwere china chake chachikulu. Haleluya. Ndiye kupereka kumeneko, ndikupereka kumene Mkhristu aina kuzindikira odi kupereka ndi chani. Akuti ndi pamene ukupanga create space yoti mdaliso ubwere ukhazikikepo. Ndiye kuti pamene sukupereka mdaliso sungabwere. Umaona ngati kuti pamene sukupereka ndiye kuti ukusunga zako kuti zichiruke, ndi boza limene zimapita pang'ono pang'ono iweyo osazindikira bwinobwino. Ayi chaka kumatha umati ndeno ndasunga chani, sunasungepo. Ndeno kupereka uchitenge ngati kuti ukuchosapo kuti upange create space ulandire mdaliso weniweni. Kumeneko ndiye kupereka, osati kuluza. Ayi ineyo mesa chimene chindikanatha kukagula ufa wa mwezi onsewu ukaganiza mwachoncho, ndiye kuti ukusemphana ndi chimene Mulungu akufuna akuchitire. Ndiye kuti sungapereke. Haleluya. Tikawerenga ku Philippians chapter 4 verse 17. Filipi chapter 4 verse 17. Paulo amayankhula kwa Filipo akuti ndikamakuphunzitsani za chopereka, cholinga changa sichili pa zimene niyo mukuperekazo, kapena maso anga sakuyang'ana zimene inuyo mukuperekazo, koma maso anga ali pa chimene chibwere kwa akaunti kwanu. Filipi chapter 4 verse 17. Mwina tuwerenge chifukwa verse lina lilonse pali anointing yake. Filipi chapter 4 verse 17 akuti sikuti ndikuyika mtima pa mphaso zanu ayi. Mulungu akumuza Gideon akuti ndiziwa bwanji kuti ndipambana, ndiziwa bwanji kuti mundimenyera nkhondo. Akuti bweresa, ndibweresere bread apo. Akatenga bread akubweresa. Akuti sikuti maso anga ali pa bread yoya, maso anga ali pa adani yako aja amene ndikuwapereka kwa ndani, kwa iweyo. Chifukwa kugonjesa adani aja sungafafanize ndi bread amene kundipasa apa yoya. Ndiye Mulungu amene. Ndiye Paulo amaphunzitsa akwa Filipi za chopereka akuti Mulungu takudaliseni pangani izi, pangani izi, pangani izi. Akuti koma muziwe ichi, maso anga sikuti ali pa chopereka chanuchi, maso anga ndikuyang'ana kwa akaunti kwanuko zimene zikubwera. Akuti zimenezo ndi zimene zikundisangalasa. Ndikufuna kuti inuyo mudalisike, musangokhala chimozimozi ayi. Ndikuyang'ana ma contract amene akubwera ukoko, ndikuyang'ana zazikulu mphaso zimene zikubwera pa nyumba pano chifukwa cha chimene mukupereka apa. Ine maso anga ali kuti ali ku mdaliso wanu osati ku zimene mukupereka apansi. Kutanthauza chani? Kutanthauza kuti timapereka osati kuti tidalise amene tikumpasa. Timapereka kuti ifeyo tidalisike, ndiye ntchito yake. Koma tikayamba kuphunzitsa kuti tiyeni mukapereke mudalise abusa, mudalise mpingo, simudalisika inuyo, chifukwa si ntchito yake yo tukaperekera ayi. Cholinga chokaperekera sikuthandiza mpingo, cholinga chokaperekera sikuthandiza abusa, sikuthandiza Mulungu. Mulungu sungamthandize. Tikamawerenga ku Masalimo chapter 50 verse 12, Mulungu akucha kuneneratu akuti ndikanakhala ndi njala ndikanakuwuzani
china chilichonse ndili nacho, ndiye ndikuwuzeni kuti ndikufuna ndalama yanu. Koma chifukwa chani Mulungu yemwe sathandizika akunena kuti 10% ndipase? Chifukwa chani? Mulungu sitingamthandize, koma kuti pa zonse zimene ndakupasani, zonse zomwe zili zanga kale ndakupasako chabe, utengepo 10% undipaseso. Chifukwa chani Mulungu amapanga zimenezo? Tigwire chinthu ichi. Mulungu anatilenga ifeyo kuti tikhale anthu oyang'anira, ma managers. Akuti garden iyi Adamu yang'anira. Chimene Mulungu amafuna pamoyo wathu, akufuna kuti ifeyo tikhale good managers. Kodi tiphunzira bwanji kukhala good managers? Sindingaziwe kuti iweyo you are a good manager until kuti chaka chonsechi chiyende bwino ukufunika 100%. Ndiye ineyo ndikulande 10%. For sure zooneka ngati kuti pena pake siziyenda bwino, ndeno pafunika iweyo sipano kuganiza kodi ndipange bwanji kuti ikhale ngatibe ndi 100%, zikwanirebe bwinobwino. Pamenepo ndi pamene pamaonekera a good manager. Pamene zina zake zitani zikuperewera, ndalama zatha, komano anthu akufunika kuti atani alandire masalarizi awo. Tipanga bwanji pamenepo? Ndalama mnyumba mulibemo, koma anthu afuna tani, afuna adye mamawa, masana, madzulo. Kodi ndipanga bwanji? Pofunika a good manager. Ndiye Mulungu amatiphunzitsa management pachiyambi. Akuti chinacho ndipase, akuti zimene ndakusirazo ndizokwanira bwinobwino. Mulungu sitingamthandizire ayi, koma akuti ndipaseko chimenecho, ndiye kuti akuphunzitsa china chake. Akutiphunzitsa kumudalira iyeyo. Tikakhala ndi 100% ndiye kuti zikhala ngati kuti izakwanira zimene atipasa Mulungu, tili nazo basi ndizokwanira, sitimudaliranso iyeyo yayi. Koma kuti chosapo pakhale ngati waperewera kuti umudalire Mulungu. Kena kozanene kuti ndamuona Mulungu, ndimaona ngati sikwanira, koma taonani ndi kumene kumachokera ndalama zinazi sindikuziwako ndi uziwako yayi, zandikwanira bwinobwino. Ndeno cholinga chopereka sikudalisa Mulungu. Mulungu sakufuna zopereka zathu ayi, ndi mwini zonse zimamukwanira, komano akutiphunzitsa kumudalira iyeyo, akutiphunzitsa kumukonda iyeyo, akutiphunzitsa kumvera. Kumvera basi. Kodi mwanawe yamandimveradi? Iwe kuziwa ndithu kuti komano izizi Mulungu sakuzifuna ayi, komano ukupitabe kukampasa. Timakape okay. Ungatenge mazi mu beseni kukwanira kuti andikatheko mu nyanja mubewera mazi. Pamene nyanja ikhoza kukuthiririrazo zonse zimene wewe ungasale pa nyumba pako, nyanja zadani izathirira. Koma Mulungu akuti tochepa tomweto bweresa ku nyanja. Ena mwa ife timalephera kupereka mu mipingo, ku chalichi, kwa abusa. Timazaona mpingo uja, mpingo ukusowaso chani? Abusawo ndi chani chimene alibe? Amakathira mazi nyanja. Nanga chifukwa chani Mulungu akuti ndipaseni 10%? Pamene Mulungu ndiye yemwe akupasa 100% uja, ndi akuti ndipase koso 10%. Akutiphunzitsa kumvera. Chimene Mulungu amangoyang'ana pa iweyo ndi kumvera basi. Samayang'ana chimene ukupereka chicha kuti ndikupereka kwa Mulungu. Mwana wanga ndamuza kuti 10% ndipase, akumvera basi, excellent.
ukudalisika. Akuti zinazi timangoperekera kumvera basi ukadalisika, komano osaona pamene kutani, pamene kuperekapo. Ntchito cholinga chopereka ndi ineyo ndipereke ndidalisike, osati amene ndikumpasa uja adalisike. Koma tikamapereka ngati kuti tikumudalisa amene akulandira uja, tasemphana, ifeyo sitilandira. Ndifake ambiri sitimalandirayi. Tikapereka kwa abusa timayambako, ndalama ija napasa ija ndekuti ndisamveso zota kudandaula kuti mafuta ophikira atha, chifukwa ndalama ija ndikuwerengisira ijayo ndiyokwanira. Ndisamve zoti kachanchani, ndalama ija ikukwanira. Ndikangomva zimenezi sindizapasaso. Wasemphana ndi mawu, ndipo chopereka chija sungatani, sungadalisike. Chifukwa wapereka kwa munthu, wapereka kwa mbusa, wapereka kwa mpingo. Koma ngati wanyamula chopereka, Ambuye ndamva mawu anu ndikupereka ichi, I tell you, ndi chopereka chimene chimatani, chimadalisa. Mumvesese pamenepa, cholinga chopereka sikudalisa olandira uja. Cholinga chopereka ndi ineyo ndidalisike. Ndengati amadalisa ndi ndani? Ndi Mulunguyo. Ndengati wachipereka kwa Mulungu kuti wewe udalisike, basitu usalimbane ndi the end user. Kodi apangira chani? Abusa aja amene amamweramo akamweremo aja 10 chaini. Wasemphana ndi mawu. Akuti pali Mulungutu ndiwongoyang'anira chabe. Akuti neyo ndinakuza kuti kwinako ndi kwa ine, woweruza ndineyo. Akuti wekapereke zathira patipo pamenepo. Kodi kumene wapereka kujako agwirisa bwanji ntchito? Ndi pakati pa munthu ja ndi ndani? Ndi Mulungu wake. Koma iweyo wapereka kwa Mulungu, wadalisika. Tisapereke ndi cholinga choti tikadani, tikadalise olandira uja, tikadalise mpingo, tikadalise mtumiki. Tipereke kuti tupeka kwa ndani, kwa Mulungu, poti ndamva mawu anu. I tell you, kupeka kumeneko ndi kumene kukadalise, chifukwa ndi chimene chili mawu, ndi chimene Mulungu amatanthauza kuti kupereka kumadalisa kuposa chani, kuposa kulandira. Nde ukhalira njisanje ndi amene alandira, pamene wopereka ndi amene amadalisika. Ndi pamene ambiri tikulephera kutani, tulephera kuchitira bwino pamenepo. Timakhala busy ndi amene akulandira mdaliso wathu. Ndikapereka kwa iwo amene ovutika, osati kwa abusa aja yaye. Aja linazo kale, wasemphana ndi mawu. Mulungu alibe amene timakampasa 10%, alinazo zochuluka. Haleluya. Ndedi zimene Paulo amaphunzitsa akuti maso anga sikuti ali pa chimene mukuperekacho, ayi, ali pa chimene chikubwera kwa akaunti kwanuko. Ndiye cholinga choperekera chimenechi. Andineyo imeneyo ndiye point aine sindimaphunzitsa topic ya chopereka poti tufuna kuti tigule china chake pa mpingo, ayi. Ndiye kuti opereka chasadalisika, ayi. Ndiye kuti neyo ndikuyang'ana mpingo, ndikuyang'ana chimene ndikufuna, kapena ndikuyang'ana kunyumba kwanga chimene ndikufuna ineyo. Ndiye kuti ndisemphanisa. Anthu ajawo amva apereka poti ndi mpingo wawo, apereka poti abusa yankhula, komano sadalisika, ayi. Ndifake panopa ambiri abwerera mbuyo muzopereka, chifukwa ukhangati kuti anamizidwa. Perekani pachitika mwakuti, perekani pachitika mwakuti. Kodi tipereke poti pali project yomanga? Tipereke poti pali izi zofunika kuti tikachite? Ndeno zikhangati kuti mpingo ukupempha chani? Kudalisika. Koma kuti choyamba anthu aziwe kuti kupereka
sikudalisa chani, sikudalisa mpingo, tikudalisa ndani? Ukupempha mdaliso iweyo pamene kutani, pamene kupereka. Haleluya. Perekani ndipo Mulungu akudalisani. Chimenechi ndi chinthu chovuta kwambiri. Andipoti ndi chovuta kwambiri. Pamafunika chani? Pamafunika chisomo. Pali chisomo choperekera. Haleluya. Kupereka ndi chisomo. Chifukwa chimene tikupereka, sitimapereka chitoti iwe Yesu kachigwirisire ntchito ayi. Ndi chinthu choti chikhoza kumwesa fanta iweyo. Ndimene kutenthera muno kuzongopita pena pake kukamwa ndithu fanta kandifolo kuzizidwa bwinobwino. Komano ukupereka chinthu chichi ndi nsembe. Kupereka ndi nsembe, is a sacrifice. Ndeno nsembe inali yonse si chinthu wamba, chimafuna chisomo. Haleluya. 2 Korinto chapter 8 verse 1. 2 Korinto chapter 8 verse 1. Paulo amaphunzitsa za kupereka. Akuti abale, tifuna kuti muziwe zamene Mulungu adadalisira mipingo ya ku Macedonia. Anthu a mipingoyo adayesedwa kwambiri ndi masautso, komabe adakondwa kwakukulu, kotero kuti adapereka molowa manja kwenikweni ngakhale anali amphawi. Haleluya. Akuti anthu anapereka molowa manja ngakhale anali amphawi. Chifukwa chani? Panali chisomo. Chomwe chinali ndi anthu a ku Macedonia ndi chisomo. Anali ndi chisomo chopereka. Akuti ngakhale ndalama sinali bwino kwacha inakwa, zinthu sizimayenda, chakudya sichimakwanira pa nyumba, koma akuti mtumiki wa Mulungu atafika, akuti anapereka. Tikamapitiza kuwerenga akuti anapereka kupyoleza pa zomwe ifeyo timayembekeza kuti akhoza kupereka. Ngati munthu amagwira makwacha, ungayembekeza kuti apereka ma 1000, iyeyo pa nyumba pake akati adye mwina 900 kwacha imukwanira. Kasoya pieces, timafuta, tomato, adya akhuta, osagundanso ndi 1000 ayi. Nde munthu uja muyembekeza kuti uchali chapereka 1000 ayi, chifukwa iyeyo akuyenda moyo wa 100, koma kuti anazizimuka kupeza kuti anthu aja akubwerabe ndi ma 2000, akubwerabe ndi ma 1.5, akuti kodi ndi chani? Anthu amene ali ndi mamiliyoni akulephera ndithu kuti angoperekapo ka 5000 kwacha, akadaponyabe machani ma 200 kwacha, akadaponyabe machani ma 100 kwacha. Komano uyu panyumba pake kuti adye akhute ndi ana ake 900 kwacha, koma taonani akupereka 1.5. Akuti anadabwa. Chifukwa chani? Anthu amene aja sichinali chinayi, panali chisomo chopereka. Kupereka ndi chisomo, there is grace. Ndi chifukwa chake muzaona, muzadabwa kuti banja ili ndimayembekeza kuti mwina nina kuti ineyo basi ndipanga ndineyo zimenezi musavutike, koma ndi amene akukanisirira ukatukaone mwina imene akupanga contribute mwina ndi ma 100 tinataki, koma iwo achionera kuti kumawawa nde zinthu zikuvuta, ndi amene akuyesa utani kupusha 2000, ine ndipeka 2000. Iye amene mwina ali pa ntchito akulandira mamiliyoni, akuti ineyo tionabe ndikuwuzani mpaka na deadline yatha, mpaka na activity yatani yachitika, palibe chimene atani aperekapo.
sikuti alibe ayi, alibe koma alinazo koma sakupereka. Kupereka ndi chani? Ndi chisomo. Omwe ali ndi zochepa akupereka zazikulu, omwe ali ndi zambiri sakupereka. Ndimene zimakhalira. Kupereka ndi chisomo. Ndeno kafuna kuti moyo wako ukhale mukupereka, udalisike, upemphe chisomo kwa Mulungu. Ambuye, ndifuna chisomo chanu chopereka. Kupereka ndi chisomo. Is a gift, is grace. Pala anthu ena akamakupasani udoke ndrama ndi ikuthandizeni, ndrama iyi school fees ndi, musaone ngati kuti ali ndrama zambiri. Ayi, mwina ndrama yomwe ija amene akuti akagule ufa, koma asankha kukupasa iweyo. Siudali ndi zochuluka ayi. Usaone ngati ali ndi mafriji, ukalowa mnyumba mwawo ukakhumudwa akakupasa kachitengo kuti ukhalirepo, osati sosofa. Awawa akundithandiza chonchi, ndimaona ngati alinazo zochuluka, anazo zokwanira. Kwa iwowo kupereka sizimatanthauza kukhala nazo. Kanasanduka kabadeni pa moyo wawo, akungenena utani? Kuthandiza basi, osati poti alinazo. Alinazo apereke, alibe kukachita kutenga ngongole kuti akuthandize iweyo. Chisomo ndiakuti sindikuyang'ana zimene mukuperekazo ayi, ndikuyang'ana zimene inuyo mukalandire. Mukupereka muli daliso, ndi chimene chili mawu, ndipo ndizoona, koma ndi chinthu chovuta kuchimvesesa, chifukwa kupereka chikhale chani? Chikhale chisomo. Tikamasika pa vesi ya 5 akuti ndipo adathandizadi mopitirira pa zimene tidayembekeza, as I said, pakuti poyamba adazipereka kwa ndani? Kwa Ambuye. Kenaka mwakufuna kwa Ambuye adaziperekanso kwa ife. Mwana wamenepo ukafuna kupereka akuti choyamba uzipereke kwa ndani? Uzipereke kwa Mulungu. Ukazipereka kwa Mulungu kwa tunthu, I tell you, giving becomes automatic. Chifukwa chani? Yesu amene ali mkati mwako is a giver. Anapereka moyo wawo pa mtanda paja. Munthu amene kupereka ndikovuta kwambiri pa moyo wake, ndimatha kuziwa ineyo kuti Yesuyo sanakumane naye. Yohani 3:16 akuti God so loved the world that he gave his only son. Akuti anapereka mwana wake yekha. Ndengati Mulunguyo ali mkati mwako sukupereka, ndidabwa kuti ameneyo ndiye kuti si Mulungu. Chifukwa Mulungu amene ndikumuziwa ine akuti anapereka mwana wake yekha. Andi Abrahamu ponena kuti ineyo ndinokhulupirira, ineyo ndimadalira Mulungu, sinadabwe ayi. Na Yese naye anatenganso mwana wake oyamba okondedwa, oti amudikira zaka 25 kusakasaka, Ambuye mwana osamamona, Ambuye mwana osamamona. Kenaka kuyendera njira zake zamadulira kupeza Ishimaelo, akuti mwana wake si ameneyo yeyayi, mwana alipo akubwera kuchokera kwa mkazi wako. Isaac akubwera, Abrahamu sangalala. Kenaka Mulungu akuti ndipase ameneyo. Mowawidwa mtima akuti Abrahamu anatenga Isaac, amaziwa kuti koma Isaac ameneyo ndikati ndisanzike mabwinobwino apapa sizitheka ayi. Anangozemba ndi mwana wake ndi antchito, tiyeni. Ali pa njira anauza antchito aja akuti inuyo khalani apapa, ine ndi mwana wanga tikupita pa mtundapo tukapereka nsembe kwa ndani? Kwa Mulungu. Tikupezani. Chimozi pena nali nacho achitenga ukapereka. Pali zinthu zina zimapweteka, ukatumuze neba kuti ndifuna ndipereke ichi,
pakhala discussion yambira mamawa mpaka na mazulo mpaka nakokana iwe upekera nchichichi wazungulira mutu. Zona chinchoti takhati udikira zaka zonsezi ufuna ukapereke. Mulungu wako oyo si mulungu amene ndikumuziwa inewo, wazungulira mutu iwe. Haleluya. Kupereka ndeno akuti akhristu aku Macedonia anadabwisa, akuti anapereka monjeza. Chifukwa chani? Akuti choyamba anazipereka iwo kwa ndani? Kwa Mulungu. Mulunguyo anali mkati mwawo, Yesuyo anali mkati mwawo. Yesu akhala pa iwe. Kupereka sikumavuta, sumaona ngati kuti ukuluza. Kwa iweyo ukuzala. Bible likuti ndiwe olemera osati mene ziko lapasi limaonera. Awo ali ndi chigayo, ali ndi magamoto, ali ndi chani ndamata amene ndi olemera. Kwa Mulungu si zimenezo. Mulungu sazafunsa kuti kodi wasiya zingati pa ziko lapasi. Akakufunsa sonena kuti kodi ndi anthu angati akusangalala chifukwa cha moyo wako. Ndi angati amene akusangalala chifukwa cha iweyo pa ziko lapasi. Aja kusangalala ndinapasa njinga, aja kusangalala mwakuti, aja kusangalala ana aja kusangalala school fees. Akuti ndiwe olemera osati pa zimene uli nazo, koma ndiwe olemera malinga ndi zimene watani wazipereka. Ndiye Mulungu amene. Haleluya. Ndeno pemphero lako ikhalina kuti Ambuye chisomo. Na nenso ndikhale ngati akhristu aku Macedonia akuti anali ndi chisomo chopereka. There is a grace to give. Sitimangopereka chisawawaya, ndipange timalephera. Perekani, perekani, kenaka timapereka poti anena nangatipanga bwanji. Basi tingopereka ndomapeza kuti wapereka komano chaka chikutha sukuonapo ndaliso. Ziwiri zitatu amangotinamizawo tikungowalemeresa. Sisinayambe ndi mtima mwathu. Akuti choyamba pereka moyo wako ndani? Kwa Ambuye Yesu. Yesu yakhale mkati mwako. Akuti kenaka ukhala ndi burden ngati Ambuye Yesu ndipereke. Akuti chimene wewe umapereka osati kuti wapemphedwa kuti upereke, komano poti wamva mawu upereke, okapena poti mkati mwako uchimva kuti komano ndipereke. Akuti chimenecho ndi chimene chimakudalisa. Tikalephera kuvesesa mawu akuti kenaka sopano anthu azamba matani kumaphunzisa ziphunzo zoti si zimene otalizani ziphunzisidwe. Kuphunzisa giving poti ndi month end. Anthu apereke, apereka koma sadalisika. Haleluya. Akuti cholinga changa si zimene mukupereka zayi, komano chimene inuyo mulandire mukapereka. Ndithamangise nimalize. Tikawerenga pa Marko chapter 12 verse ya 43. Pamene timamva akuti mzimayi akuti wachikulire uchi, akuti anthu amapereka Ambuye samadani amangoyang'anira ma 1000 kumaponya. Akuti mzimayi abwera kuzangoponyapo timakoini take kandi tiwiri tichi. Akuti Ambuye Yesu anayankhula akuti pano senu apa amene apereka kwambiri ni ndani? Ndi mayi uyu. Chifukwa chani? Apereka zonse zimene anali nazo. Haleluya. Panopa ivi nazibusa panopa akumaona kuti kodi pemphero lalitali ndingapemphere pa ndani apapa. Kumaona envelope iyi I think pakufunika pemphero lalitali apapa Ambuye akudaliseni basi. Akuti tikusemphana ndi Mulungu. Akuti tikamapereka Mulungu samaona value ya drama ija,
kuti awawa apereka choti chikhoza kundigulira phero la shuga, kapena awawa apereka choti chikhoza kungogula paketi limodzi la shuga. Akuti wina akuzopereka ndrama yoti ikhoza kugula phero la shuga, wina akuzopereka ndrama loti ikhoza kungogula paketi la shuga. Koma akuti amene apereka kwambiri ndi amene agula paketi la shuga kwa Mulungu. Chifukwa chani? Akuti Mulungu amaona fraction ya chimene wapereka. Kodi pa zimene wapereka wasiyapo zingati ku nyumba? Wina apereka 2000 ku nyumba asiya 1.6 million. Pamene wina azuka mama wali ndi 400 kwacha, abwera uchalichi apereka 400 kwacha mweja, asala ali pa 0. Zibe kanthu kuti wina apereka 2000 ikakugulira paketi la shuga, wina apereka 400 kwacha shuga sikwanira, ndiye kuti amene umpase ulemu wa 2000 kwacha uja zalakwika. Mulungu samaona zimenezo ayi. Akuti amaona kuti kodi pa zimene waperekapo wasiyapo zingati. Akuti tipereke monga mene atipasira. Ndifake Paulo akuti tinadabwa nazo Kristu aku Macedonia, akuti anapereka mosemphana ndi mene timayembekezera. Akuti kwa enanu Paulo akuyembekeza kuti mukhoza kupereka ndi 5000 koma no mupereka 100 kwacha. Akuti zikusemphana ndi mene Mulungu akupasirani. Akuti tipereke molingana ndi mene Mulungu atipasira. Ngati Mulungu akupasa mochuluka, pereka mochuluka. Ngati Mulungu akupasa mochepa, akuti perekaso mene ungatani ungaperekere. Koma akuti akukhisa ku Macedonia ngakhala nali ndi zochepa amaperekabe mochuluka. Chifukwa chani? Kupereka samapereka poti mawu akuti tipereke chonchi, samapereka poti ifeyo tena upereka chonchi, koma kuti panali chisomo china chake chinali ngati burden. No, ine ndipereka. Haleluya. Ndakuti Mulungu samaona value ya ndrama imene mwapereka yayi. Komano kodi mwasiya zingati? Kodi mwapereka monga mene mawu alili mogwirizana ndi mene Mulungu akupasirani? Akuti pena kumazidabwa. Akuti ukamapereka chopereka chako is like a worship, uli ngati kumuthokoza Mulungu. Ambuye ndikuthokozani, ndiye Mulungu amakudabwa. Akuti zoona kuyambira mande mene ndamba kukupasira lachiwiri lachitatu ukandithokoze ne 100 kwacha leroli, Mulungu amatidabwa. Akuti tiyeni tipereke monga mene Mulungu atani atipasira. Akuti mwachonchomo tikadalisika. Ngati timapereka situdalisika, akuti nthawi zina tikupereka mosemphana ndi mawu. Mwina tikupereka poti atuza kuti perekani, koma akuti uchive mkati mwako kuti ndikatani ndikapereke. Haleluya. Ndofuna ndimalize ndi mawu awa, vesi ili limeneli mulitenge. Ndimaliza ndi Ezekiel 44 vesi ya 30. Pa vesi meneli ndiwerenga chizungu, chifanika werenga chichewa, mwina sinditambasulira bwino mmene ndimayenda kuti nditambasulire. Ezekiel 44 vesi ya 30. Ndiwerenga chizungu komano ndilitambasula bwino kuti mulimve. Mawu akuti, and the first of all the first fruits of all things, and every oblation of every sort of your oblations shall be the priest. You shall also give unto the priest the first of your dove, that he may cause the blessing to rest in your house. Hallelujah. Akuti zonse zoyamba zaiweyo, kandi chakhumi, kandi ziweto chobadwa kumene, akuti zonse zabwino zoyamba zija, akuti zimene zandani
akuti ndiza wansembe. Akuti ukampase wansembe. Chifukwa chani ukampase wansembe? Akuti ukapereke kwa wansembe kuti apangise ndaliso kuti ubwere pa banja lako. Ndaliso ochokera kutiko. Apangise ndaliso. Ndaliso oti Mulungu anatani anakudalisa kale. Pemphero loti Mulungu anatani anakuyankha kale. Zomwe akufuna zija Mulungu anayankha kale, anakudalisa kale. Akuti timapereka kwa wansembe chifukwa chani? Akuti wansembe uja apangise indaliso umene Mulungu anakupasa kale kuti ukuhage sopano. Ndaliso uja ulipo kale, ukungozungulira zungulira. Uli mwambamo ndithu ungoyenda ine, ungodikira nthawi yake. Kuti wansembe anene kuti Ambuye monga mwachopereka chake ndaliseni. Kenaka Mulungu amatani akuti amamva mawu a wansembe uja, natenga madaliso onse aja ndikubwezera pamoyo wako. Chimozimozi ndi spiritual things ndikakamba kuti umapemphera kwanda kwa Mulungu. Ambuye business, Ambuye koma Mulungu sazasika yekha nazakupasa chimene ukufuna. Amamuyankhula wina wake kwina wake, iwe pita uko ukampaseko mwana uja. Olo akuyankha pemphero lako lija kuzera mwa mbusa. Mbusa zangonena kuti zichitike monga mmene wapempherera. Ndino Mulungu sopano amatani ndi amene amabwera sopano. Mulungu samangobwera poti wewe wapemphera. Hana mapemphera kwanda kwa Mulungu. Kwa Mulungu samatani samabwera. Mulungu amadikira equation yake utani iyende bwino bwino. Akuti neyo ndine Mulungu. Wina akanachita kuimba kuti samabwera yekha, amatuma ndi wankulu. Mfumu ikafuna mwana wako pa nyumba imabwera yokha. Imangotumiza pitani mkauze banja chakuti ndikufunako, ndaonapo wina wake pamenepo ndikumfuna. Akuti amatuma. Akuti chimozimozi upemphera kwa Mulungu, koma akuti Mulungu sazasika uzapasa ndama business. Olo nthawi zina sazasika kuzawuza mkolo wako kuti mpase noyo. Komano azakutuma iwewe mesa wapemphera. Akuti pita muchipinda chicha, ndauza abusa akangoyankhula mawu pamoyo wako. Abusa ungoyankhula kuti zili bwino, iweyo pompompo mafoni amba kufika. Mwati mafuna zingati? Basi kumati timapemphera ife, timasala ife. Mulungu naneso nikhoza kungopemphera basi zichitika. Timapemphera zimachitikadi. Mulungu amati yanga. Koma yankho lake nthawi zina limakhala kuti pita kuphiri, pita ku chalichi, kuti watani ukakumane ndi daliso wake. Chimozimozi ndi chopereka. Akuti umapereka kwa ndani? Kwa Mulungu. Koma Mulungu samabwera yekha usatani kuzalandira chinthu chichi. Akuti mpase wansembe. Akuti zoyambazo ndi za ndani? Ndi za wansembe. Akuti ukapereka, akuti wansembe uja apangisa kuti indaliso wako uja ubwere sopano. Mayankho amene Mulungu anakuyankha kale aja akufikire sopano. Haleluya. Ukafuna kudalisika, ma principles oyamba ndi amenewa. Sukupereka kwa munthu, sukupereka kwa chalichi, ukupereka kwa ndani? Kwa Mulungu. Odalisika. Koma ukakhala ndi mtima oti ndikupereka kwa munthu, sudalisika. Pamene upereka kwa Mulungu, Mulungu apangisa kuti ndaliso mene anakupasa kale ulandire kuzera kwa mbusa amene akulandirira Mulungu. Chifukwa Mulungu sazalandira yekha. Koma nthawi zambiri timayang'ana pamene ifeyo tikutani tikupereka. Zona wawa ndamene alandire chakhumi cha ine. Wiki yatha nanene
ukaona kuti mbusa sungamkhulupirire ndi chopereka chako, kuli bwino usinthe kopemphera. Mawu akuti bweresani chakhumi changa ku nyumba yanga, ku nyumba yanga. Kodi my storehouse, nyumba yanga nditiyo? Ndi nyumba imene moyo wako wauzimu ukutani umasunthika, ukukulirapo. Ukakhala mfriji, chimene chimakujesa your storehouse ili ngati fridge. Kukatentha utengamo Fanta omwe, utengamo chani ka juice, it is feeding you. Kwa Mulunguso your storehouse ndi malo amene moyo wako wauzimu ukujesedwa, ndi malo amene ukuona kuti komano mu nyumba iyi anthu akutani akupulumutsidwa. That is God's storehouse. Ukazindikira kuti koma iyi ndi storehouse, akuti imeneyo kaperekeko chakhumi chako. Chakhumi simapereka kwa munthu wovutika. Ineyo chakhumi changa ndimachisunga bwinobwino, panopa ndingoyang'ana kodi ndani akuvutika ndikampase. Abusa anga amamwa mwa kwambiri sindingapase, wasemphana ndi mawu. Ngati mbusa wako sungamkhulupirire kuti alandire on behalf of God, kuli bwino usinthe. Chifukwa mbusa amene sungamkhulupirire kapena mbusa amene sungamkhulupirire ndi chopereka chako sangakudalise. Ulatanena kuti zili bwino chawo mangokhala mawu chabe, sungadalisike. Mulungu ndo ma principles. Olo ine ndanena kuti zanu zili bwino, Mulungu amazaona kaye kuti kodi amene wali ndipo landirira. Zonadi ndimveredi mwana wanga ndibwerese ndaliso. Ndikhoza kunkonda amene kuti komano mphaso imene ili mwa ine ndimpempherere amene ibwere pandani pa uyu. Ine ndistani ndika dzanja langa pamutu pake kuti Ambuye chomwe munandipasa ine chibwere pandani, chibwere pa uyu. Ndiye Mulungu amazaonanso kuti kodi amene akulandirayo ma principles yanga awalondola. Ndimveredi mwana wanga kuti chifukwa ndi Mulungu okay, akuti wina amazala wina amathirira, koma ndi Mulungu amene amatani amameresa. Ndene ndikhoza kusankha kuti nditani ndiponye ndipange deposit mwandani mwa uyu, koma ngati Mulungu sakuonapo nthaka yabwino sazimeresa. Ndizijamati koma atu anatipempherera siku loyamba kamutu kanali shapo ndimanenera ndithu, koma sopano zali za siku lomwelo. Principle inake atani yasemphedwa palibepo. Haleluya. Ndifake Isaac anali ndi ana ake awiri, Esau ndi Yakobo. Ndinafika siku loti koma inenso pano ndizifa nthawi ina yonse, ndifuna ndidalise mwana wanga woyamba. Anamuza Esau, ndikufuna ndikudalise. Choyamba akuti pita ukandipezere chakudya changa chabwino, ukandiphereka nyama, ukakonze bwinobwino, ndikadya ndikudalise. Better to give than to ukapereka udalisika. Ndi principle imeneyo uyena kuti upereke kuti udalisike. Pamene kupempha ndaliso uzifuse kodi ndapereka chani kuti ndidalisike. Haleluya. Komano sungapereke ngati chisomo chopereka pamoyo wako palibe. Ndi bwino kupemphera kuti Ambuye ndifuna chisomo chanu, ndifuna chisomo chanu. Ndisapereke poti wina akutipereka, koma ndipereke poti neyo ndikufuna ndidalisike, koma ndipereke poti neyo ndikufuna ndikuthokozeni. Akuti pamenepo uzaona kuti moyo wako ukupita chisogolo.
kwa Mulungu kuti udalisike. Tikaone kuti kodi tupereka kutiko ukupereka kwa Mulungu. Ukaona kuti koma papa ineyo sindikumva kukoma kuti ndipereke, ndiye kuti sungadalisike malo amenewo. Kuli bwino usinthe. Perekani my storehouse, auti kenaka Mulungu azabweretsa daliso pamoyo wanu. Ndofuna kuti pamene ulipo ukayimirire. Wamva mawu, pemphero lako likhale loti Ambuye ndifuna chisomo chanu, chisomo chopereka. Inenso ndikhale ngati Mkhristu wa ku Macedonia uja, ndizipereka osati poti ineyo akuti ndipereke, komano ndizichimva ndekha kuti apapa ndipereke. Ambuye ndifuna chisomo cha iwo akhristu aku Macedonia chawo. Ambuye ndipaseni kuthekera, ndikafuna kupereka ndizingoyang'ana inuyo, ndisamayang'anenso munthu wina yayi. Ndithandizeni Baba kuti ndikapindule kuzera mukupereka. Ndamva mawu anu kuti inuyo Baba sikuti mukufuna chopereka changa yayi, komano mukuyang'ana kumvera kwa ine kuti kodi ndikuchita mawu anu. Ambuye ndipaseni kuthekera kuti ndikachite mawu anu. Ambuye ndichitireni, ndifuna ndichite mawu anu. Ndipaseni mphamvu yochitira mawu anu. Haleluya. Pamene ulipo pemphera ndipo Mulungu akupase chisomo chopereka. Ndipo chisomo chimenechi chili malo ake omwe ano, sukachipeza kwina, chilimo muno ndithu. Mulungu akupasa kuthekera kuti weyo ukamakhala uzikhala ndi badeni yopereka kwa Mulungu, osati kwa munthu ayi, osati kumpingo ayi, osati kwa mbusa ayi, koma kuti pamene kupereka uziyang'ana Mulungu. Akuti kupereka kumadalisa. Koma Baba ineyo kupereka sinakuone, koma ndakumva ni leloli. Ambuye ndifuna ndiyambe kuona daliso wopereka kwanga. Ambuye ndazunzika nthawi yayitali ndimapereka komano sindimaona bwinobwino mdaliso umene mukuyankhula mawu anu. Nalero ndaona palipo pamene neyo ndimalakwisa, ndimaona kumene ndikupereka, osati ndione chimene neyo nditengepo, kapena ndione mdaliso umene inuyo mwandipromisa. Baba ndisipereka kwa inu, kuyambira lero ndisipereka kwa inu, ndizingoyang'ana kwa inu. Ambuye ndifuna chisomo chanu, chisomo chopereka mu zina la Yesu Kristo. Pemphera, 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 pemphera. Mulungu akupase chisomo chake mu zina la Yesu Kristo. Chisomo cha kupereka chikhazikike pa moyo wako mu zina la Yesu Kristo. Mulungu akupase badeni ya chopereka mu zina la Yesu Kristo. Pemphera, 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 pemphera. Baba ndithandizeni, ndithandizeni Baba, ndithandizeni Baba. Ndifuna moyo wanu monga Kristo aku Macedonia akuti choyamba anapereka moyo wao kwa inuyo, nanenso moyo wanga Baba ndikupereka m'manja mwanu. Ndithandizeni Baba, ndikaphunzire, ndikakhale mzimayi wopereka, bambo wopereka. Zalani badeni pa moyo wanga mu zina la Yesu Kristo. Ndipo Mulungu achite chimenechi pa moyo wako mu zina la Yesu Kristo. Mulungu akuchitire mu zina la Yesu Kristo. Pemphera, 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 pemphera. Mawu akuti ndiyeseni kusonyeza kuti kupereka ndi chinthu chovuta kwambiri, koma Baba phwekesani moyo wanga ndikhale munthu wopereka. Phwekesani moyo wanga nditenge kupereka, osati ngati kuluza komano kuzala. Kupereka kukhale kuzala pa moyo wanga. Pemphera, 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 pemphera. Ndipo Mulungu akwanirise mu zina la Yesu Kristo. Mulungu akwanirise pa moyo wako mu zina la Yesu Kristo. Pemphera, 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 pemphera. Play, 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 play.